Tadi karena beli truk ini dapat angkat. Lagi kan dapat pesinso, butung nih kayu pun begini. Kalau sabuk yang tuh bilang tuh sinso pindah. Hah? Ya. Oh, tadi dia beli. Dari sana dong. Bapak sampai kalau dari sinso. Dari sana. Dia mau angkat. Dari emang dari dia berangkat banyak. Udah lah dong bro. Barat. Ay, tapi tidak dari angkat. Jangan. Ya. Ibu, rekam. Rekam.